Nesal ati. Baka ke sehari tu menyadi dalam Kristus bisi kena nuan nesal ati ngagai Tuhan, bisi kena nuan ngembuan ati ti nyerah diri empu ngagai Tuhan. Nama kebuah? Laban enti siku orang nya disebut Kristian tauka pengikut Jesus tauka orang berpengarap percaya ngagai Jesus, orang tu keterubah iya amat enda tau enda ninggalka utai ti lama, ninggal pengawa ti lama, ninggal pengawa tauka sikap-sikap ti enda manah. Kingat, kitai enda tau enda nesal ati dulu sebedau kitai nerima utai ke deka Tuhan diberi iya ngagai pengidup nuan enggau pengidup aku. Laban tu enda nyalahka muai utai ke lama utai baru deka datai. Nya prinsip iya. Chunto iya, ampun ke nuan deka diampun. Nuan ngampun ke orang ti salah ba dunya tu. Apai di serega deka mega ngelepaska pengampunan ngagai nuan. Kingat, nama-nama utai dipegai nuan ditu, dipegai ba din. Nama-nama utai ke dilepaska nuan ba dunya tu, tu prinsip iya, dilepaska ba atas din. Mereti kitai. Nyadi ba ditu tuan atau enda nesal ati, tuan atau enda nyerahka diri empu enti tua ka dikena Tuhan, enti tua ka masuk ngagai perintah Allah Taala laban nya siti syarat. Jaku Tuhan tu ibarat syarat. Jaku Tuhan tu inya Tuhan empu. Iya Tuhan ti besyarat ku kitai ok. Iya Tuhan ti tegas ku kitai ok. Iya Tuhan ti manah. Semua utai manah pansut ari Tuhan magang. Sumber iya, penatai iya semina bisi ba dalam Tuhan kitai. Nyadi reti nesal ati nya iya nya kitai nukar runding ke lama nyadi runding ti baru. Lalu runding ti baru nya enda tau enda dipenuhka enggau Roh Kudus, enda tau enda dipenuhka enggau jaku Tuhan, enda tau enda dipenuhka enggau pengawa ajih. Semua ti kedeka Tuhan enda tau enda bisi dia magang laban tu meh kebuah iya laban iya udah semaya. Okay laban iya udah bersemaya iya deka meri kitai tu iya deka meri kitai nya. Chuntoh iya pengidup ti meruan belama iya. Agi ingat ba John bab tiga ayat 16 ketegal pengasih Allah Taala iya meri Jesus ngagai kitai barang sapa ti percaya ngagai anak nya deka ngembuan pengidup ti meruan belama-lama iya. Nya siti semaya. Jesus udah datai, betul. Jesus udah mati, betul. Tiga hari iya, iya angkat baru, betul. Betul nah? Tang tua enda tau enda ingat. Laban tua diatu agi idup. Tua bedau meda jaku Tuhan nya nyadi amat dalam pengidup tua kelebih agi nuan deka ngembuan pengidup ti meruan belama iya. Tang taja pan bekenya lebuh nuan nyerahka diri empu tauka nesal ati ngagai Tuhan secara auto pengidup roh nuan deka aktif. Utai nya sekali kitai bekenya aja utai nya alu betukar. Nya meh Jesus madah nuan deka idup taja pan nuan udah mati. Mereti kitai nya meh kebuah pengidup kitai dilalai ke ba Jesus kereja ke aja pengawa iya. Mati idup empu Tuhan. Nya meh penting iya mah tuan tau nesal ati tauka nyerah ke diri empu ngagai Tuhan. Penuh ke runding kitai enggau jaku Tuhan. Uji kitai meratika ba pemungkal Adam enggau Hawa udah kena panjuk sitan. Ngunjung ke runding kitai tu tadi nyau kena virus ke kitai. Polluted ke kitai, tercemar ke kitai menyadi dalam Kristus. Nya alai utai tu enda tau nak dibuai. Enda tau nak dibuai. Laban aku kudus, ku Jesus. Enti aku kudus, nuan enda tau nak kudus. Ukai kitai ngaga diri empu kudus menyadi dalam Kristus. Tang jaku Tuhan nya eh ke ba Jesus enta deh, eh ke dipadah Jesus ngagai tua, tua kudus ketegal jaku nya empu, ketegal Tuhan nya empu mereti kitai. Laban tua udah nadai rega agi ba mata Tuhan lebuh tua agi dipengaruhi Sitan. Reti nya tua enda ngelala Tuhan. Ulih disebut kitai secara keterubah iya tauka original iya amat. kitai tu endang sigi di baruh sitan, iya kena ngelala Tuhan, ku aku. Enda ngelala Tuhan, nadai champur tangan Tuhan, taja pen iya semayang ke kia kiba kanan kini enggau orang aktif pen iya tang buah Tuhan nadai ba dalam pengidup iya. Reti nya bisi something wrong. Nuan enda tau enda menyelidiki ati nuan empu. Besampi awakka Roh Kudus madah ngagai kitai. Iya meh penyaup ti meruan belama-lama iya besaksi pasal kitai ila. Amen. Nya meh nyadi dalam Kristus penting iya amat utai tu. Ukai nama. Enti kitai mereti ke enggau amat-amat laban tu enda tau enda nyadi. Enda ulih au siko orang ka nitih ke Tuhan enti enda nesal ati tauka nyerah ke diri empu enda ulih. Nya prinsip perintah Allah Taala. Prinsip leka jaku Tuhan empu. Kingat, John bab satu ayat satu. Jaku tu iya nya Tuhan. Utai nya udah ba dalam jaku nya empu. Penting iya kitai nemu menyadi dalam Kristus. Nesal ati enggau nyerah ke diri empu tu. Enti enda pia bisi utai ke malut tua idup di dalam tua selain ari Jesus. Nama kebuah? Laban Sitan enda kala nyerah ke diri empu ngagai Tuhan. Laban Sitan nadai kala nesal ati bala orang tu. Orang tu ngereja ke penyalah sengaja. Nyadi kitai tu tadi kena tempias iya magang ari Adam enggau Hawa. Nya meh peluang tu bisi ba kitai laban iya ke dudi tu tadi iya nya baka kitai tu. Iya amat Adam enggau Hawa nenek moyang kitai aki ini kitai. Nyadi kitai tu uchu iya magang reti iya. Nyadi utai nya tadi nyerekai inggap besiku inggap besiku ada nang sigi baka nya ada nang sigi uhh begetu baka nya. Nyadi tuan atau ne nanjah diri empu uhh tuan empu enggau darah Jesus. Nya kebuah Jesus ne tau mati. Nyadi baka ni kitai nyerah diri empu ngagai Tuhan tauka kitai nesal ati. Nombor satu macha bup kudus reti nya tua berpengarap tua beriman ngagai Tuhan. Macha bup kudus. Nama kebuah penting iya man? Tua mereti ke ba Roma bab sepuluh ayat 17. Nya alai pengarap datai ari ke ninga ke pesan lalu pesan didinga ari berita pasal Kristus. Enti tua enda ninga berita pasal Kristus, baka ni tua ka beriman deh lalu baka ni tua ka nyerah ke diri empu deh, baka ni tua ka nesal ati deh. Ninga jaku nya pan tua enda kala. Mesti ka bisi orang ngemai nya baru iman tua bisi laban iman pansut ari tua ninga ke jaku Tuhan lalu tua percaya lalu tua ngereja ke pengawa nya. Nya alai chara tauka baka ni tua nesal ati tu tadi tua enda tau nemu jaku Tuhan keterubah iya amat. Kedua, udah nya tua enda tau besampi. Penting sampi tu dalam bup kudus sampi tu dikena mayuh macham. Sampi tu ulih disebut ketua senjata kelebih agi ngagai pelepasan, kelebih agi ngagai besampi ku orang sakit. Menyadi dalam Kristus, besampi tu iya nya kitai berandau enggau Roh Kudus, kitai berandau enggau Tuhan. Dinya kitai uhh madah ke utai baka ni kitai tu ka nitih ke chara iya tauka kitai nanya iya laban tu meh uhh dikumbai kitai tu tadi iya nya berandau enggau Roh Kudus. Ngambi Tuhan madah ke utai ke ka iya lalu tua disentuh ari runding ari ati tua pengidup tua semengat tua lalu tua deka ngereja ke pengawa iya. Penting iya amat besampi tu menyadi dalam Kristus. Enti kitai mereti ke amat amat uhh penggunaan sampi tu iya nya kitai ngena sampi tu tadi aram kitai mereti ke ba okay ba Luke bab 18 ayat satu. Iya lalu madahka siti sempama ngagai sida kena iya madahka sida enda tau enda seruran besampi lalu enda lemi semengat. Roma bab 12 ayat 12, Gaga ati ke pengadang kita, liat ati nat ke pemerinsa, majak besampi. Satu Tesalonika bab 5 ayat 17, Seruran bersampi. Nyadi ditu lebih ngagai bersampi. Au macam-macam chara tua besampi. Utai utai ka disebut tua macam-macam. Tang utai tu semina siti aja iya nya tua berandau ngagai Tuhan. Satu Timoti bab dua ayat lapan. Aku deka ke orang ke lelaki di semua endur bersampi, ngangkatka jari ti kudus sereta nadai mai ati ti pedis tauka kelikuh. Ok. Episus bab enam ayat 18. Besampi dalam roh tiap kali kita besampi ngena semua macham sampi enggau peminta. Nya alai seruran bejaga lalu majak besampi ke semua nembiak Tuhan. Kolose bab empat ayat dua. Seruran majak besampi selalu iya madah seruran majak besampi ka ai nuan dalam confusion ka ai nuan dalam uhh enda nemu utai nama utai ka digaga tua keliru uhh tua keliru enda nemu nama utai ka digaga tua. Tua bersampi seruran besampi Tuhan nama utai ka digaga aku nama utai patut digaga aku nama utai ke diasuh nuan digaga aku. Pia ke nya tadi. Nyadi seruran bejaga-jaga sereta besampi terima kasih. Kitai mereti ke baru Kolose ba empat ayat dua. Udah nya kitai mereti ke ba James bab lima ayat 16. Nya alai kita patut ngaku dosa kita ngagai pangan diri lalu besampi ke pangan diri ngambika kita digeraika sampi orang ke lurus endang berkuasa sereta bisa. Seruran majak besampi sebarang maya kelebih agi maya nuan keliru, confused. Amen. Confused. Tua enda nemu nama utai ka digaga bekeni gaya nama isi tunai nyamai besampi kitai. Semua tu iya nya peperangan magang. Peperangan roh magang. Nyadi nuan enggau aku enda tau enda nemu. Tua macha Bup Kudus nemu satu nemu dua tua enda tau enda besampi menyadi dalam Kristus. Nyadi ke nemu tiga nya tadi baru tuan nyerah ke diri empu tuan nesal ati. Laban ba Matthew bab empat ayat 17 madah, kenyau ari nya Jesus lalu belabuh madah ke pesan tu, Nesal ati ke dosa kita laban perintah serega nyau semak. Okey. Matthew bab tiga ayat satu datai ke dua madah ka lebuh maya nya John Pembaptisa datai lalu belabuh ngajar di menua puang Judea. Ko iya, Nesal ati ke dosa kita laban perintah serega nyau semak. Seduai iya keterubah ngajar orang madahka perintah serega nyau semak. Nama ku iya ditu? Nesal ati ke dosa kita. Sama, Jesus madahka nya, John Pembaptis pan madah baka nya. Nesal ati ke dosa kita. Utai tu ukai semina disebut aja tang utai tu deka digaga. Tang tanpa Roh Kudus, enti Roh Kudus nadai enggau tua tauka munyi ko kitai nadai ngasaika Roh Kudus ko kitai. Berhati-hati. Selalu pulai ngagai Tuhan minta ampun nanya nama utai ke patut digaga aku ngambi uhh utai ke deka nuan nyadi Tuhan. Kingat Jesus ba taman Getsemani pan iya madah, Oh Tuhan, awakka gelas tu lari ari aku, anang meri aku tu. Gelas nya murka. Gelas nya dosa. Amen. Gelas nya dosa kitai. Gelas nya ulih disebut kitai murka. Laban Tuhan nganu nya disebut murka. Amen. Tauka pemedis ditinggangka ngagai siku orang. Reti nya enda tau enda dibayar. Baka nya nya tadi. Iya enda tau enda setimpal laban pemati Jesus nya pemati ti memalukan. Nyadi murka Tuhan bisi ba dalam kelas nya. Amen. Lalu pemedis ti didasaika Jesus maya nya enda nyalahka baka ke diukum iya. Diukum. Diukum. Enda nyalahka baka ku madah tadi murka Tuhan. Diukum. Ngasaika pemedis. Dipalu orang, disipat orang. Tu ukai digaga-gaga tauka dilakunka ngambi utai tu nyadi begitu nyadi baka nya umur ku begitu lalu aku deka mati tiga hari ku angkat baru. Enda nyadi dalam Kristus. Kematian yang menyiksakan paling pedis. Setiap saat paling pedis. Amen. Enti Tuhan murka nadai siku orang ulih lari. Darjah murka Tuhan tu tadi bisi level iya empu. Tang kitai enda nemu bekeni gaya meh. Taja pan aku madah nya tadi murka Tuhan dalam gelas nya asai ke nama nya diukum nya reti iya. Aku ngema beban kita. Dini enda aku madah mesti nya menyadi dalam Kristus ukum ti patut nginuan ukum nya tadi nyu dema Jesus nyu Jesus kena ukum reti iya kena murka Tuhan. Dema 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 datai ba kayu ragang din iya mantang ke nya din. Iya mantang nya enggau darah iya empu. Disil enggau darah iya. Tu meh perjanjian baru aku. Diatu nuan ulih enseput ketegal Jesus. Nuan diberi jalai ketegal Jesus. Tapak kaki Jesus ditengah nuan mega. Roh Kudus pan bisi nyaum nuan. Nyadi diatu menyadi dalam Kristus. Tanya diri empu. Nama nuan nesal ati kena? Bisi kena nuan ngembuan ati ti baruh tauka ati ti nyerah diri empu ngagai Tuhan. Nya penting besampi munyi ku aku macha Bup Kudus besampi lalu nuan enda tau enda nesal ati. Tu ukai tua meri diri empu ngapa. Tua ngai nyadi meri diri empu ngapa ngagai orang nyin ti orang nyin enda enda ditemu tua. Pengeka enda ditemu tua reti nya orang nyin orang asing. Ngai nyadi tu nyerah diri empu kin betul. Tua enda nemu penega la, tua enda nemu pengelemi iya. Angka tua nganyung diri empu. Dini enda tua nyung nganyung paung empa jani. Nyadi dalam Kristus Roh Kudus reveal Jesus ngagai kitai. Narit tua anya ingam, narit tua baru tua ooh baru tua nemu. Oi enda ulih enda nesal ati. Wajib tang ukai digaga-gaga au ditarit Roh Kudus. Nuan nemu, Roh Kudus pun nemu, aram tarit. Bisi campur tangan Tuhan, campur tangan Roh Kudus tarit. Nya baru kitai masuk dalam pengidup ti meruan belama-lama iya. Jaku Tuhan. Amen. Tuhan merekatka kitai. Terima kasih ngagai subscriber, viewer ti udah like tauka share video tu. Tuhan merekatka kitai semua. Enda tau enda nesal ati nyerahka diri empu setiap masa. Bisi kebuah iya utai nya dipadahka ngagai kitai semua ti meda video tu baka ke sehari tu. Roh Kudus bekereja enggau kitai. Shalom betemu baru kitai. Amen.